Noqu itavi tale ga na mataka oqo meu dua na noqu italanoa vei ira na noda isolisoli. Meu a sa vakarautaka toka mai e dua na italanoa me baleta dua na qase ni se qaqa. Ia au sa nanuma me, au sa tukuni yalo mada ga vei keda ena mataka edaidai. Ena rua na macawa sa oti, ni na raica tiko kina ni dua na lori a coqa ena mata i Extra ena siga Moniti. Ia na lori mai vale, na neitou lori. Keirau a tiko i vale na mataka ni siga yani, bera ni lai biu na bulu na tinadra na gone i Nasinu Secondary. Keirau a mai taoni me mai voli. E so na ka ni culacula, na neirau itini na gone yalewa e tiko i John Wesley. Voli oti ya keirau lai biuta. Lako sara lai sobu neitou na mai Nasinu Secondary School. Au lesu tiko mai, meu sa lesu tale mai vale. Ena mataka ni siga ya au muri mai na Ratu Dovi. Au sa yaco yani na Total Service Station, au sa raica na veni vulavula qo ni sa kele toka ena junction ya. Gauna sara ga keirau veidonui vinaka kina, qai out mai o koya ena junction ya. Na otioti ni ka ga au saga meu levei koya. Noqu levei koya, otioti ni ka au rogoca ni sa coqa na katuba i muri ni lori. Gauna au qai vakeli au tale mai kina, au sa raica niu sa rai yani vaqo na ililo i liu. Ka ga au vakila ni sa tadre na noqu beleti. Au sa raica na lori ni sa sisi tiko. Ka ga au cavuta tiko na gauna sa sisi tiko yani kina na lori. Vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu Jisu. Me yacova ni lai cawiri mai na lori, mai davo tu vakababa, davo ena yasana vei draiva. Era sa lako tale ga yani. E so me sa lai sagai me duri vakadodonu na lori meu curu mai tuba. Na kena ka beka ga eda rawa ni vulica, e dina tiko ga na ka e tukuna na Aisea. Sega ni lekaleka na liga i Jiova me na veivakabulai. Cava na dredre eda curuma ena bula oqo? Ni da sa dinata me da qarava na Kalou. Au sega ni kaya ni dina taucoko na ka au veiqaravi kina. Ni da sa vinakata me da dinata, ena dinati keda tale ga na Kalou. Se cava na ka e yaco ena noda bula. Levu era raica na lori ya, e duatani na ka era tukuna. Tukuna na traffic sergeant mai Valelevu. Baraka, you must be Superman, eh? Au tukuna, sega, o Jisu ga sa veivakabulai. Kila ni sa tekivu tiko na veitarogi ni fomu 7, vakarau mai cava, vakarau tekivu tale qo na nodra veitarogi na Year 12. Masulaka, ragone, ni masulaka na nomuni veitarogi. Sega na ka e dredre vua na Kalou. Maroroi keda kina. Vakalougatataka tale ga o lesoni ni sa vakayacora tiko.